To miał być 5-gwiazdkowy hotel przy jednej z najpiękniejszych plaż na wyspie Sal na Cabo Verde. Wracamy stąd z bardzo mieszanymi odczuciami i dziś pokażemy Wam, jak wygląda pobyt w Royal Horizon Pontacino bez filtrów i bez lukru, bo potencjał jest ogromny, ale szczegóły robią różnicę. Co ocenimy? Lokalizację i dojazd, pierwsze wrażenia, pokoje, teren hotelu, baseny, plaże i ocean, jedzenie, bary, animacje, obsługa i organizacja, a na koniec przedstawimy Wam naszą ogólną ocenę hotelu. Hotel znajduje się na południu wyspy Sal, przy bardzo ładnej, szerokiej plaży Pontacino. Transfer z lotniska trwa około 20 minut. My przyjechaliśmy autokarem przed rozpoczęciem doby hotelowej około 12. Niestety, mimo że hotel działał już kilka miesięcy, czekanie na pokój było bardzo długie. Doba hotelowa rozpoczyna się o godzinie 16, a my po wielokrotnym przypominaniu się otrzymaliśmy dopiero pokój o 17. Lobby jest duże i nowoczesne, ale przy jednoczesnym przyjeździe dużej ilości osób warto wiedzieć, że nie ma tam wystarczającej ilości miejsc do siedzenia, z kolei na zewnątrz jest za gorąco, aby móc tam czekać. Po długim oczekiwaniu w końcu idziemy do naszego pokoju. Pokój dostaliśmy w nowej części hotelu. Niestety, tuż obok pracowały maszyny. Było bardzo głośno, a w pokoju nie było sejfu, który był dla nas bardzo istotny ze względu na dużą ilość cennych rzeczy. Po licznych prośbach i wielokrotnych rozmowach z menadżerami w końcu wymieniono nam pokój, a trwało to łącznie ponad dobę. Drugi pokój był w starszej części hotelu i paradoksalnie był zdecydowanie lepszy. Więcej zieleni, ładniejszy klimat i boczny widok na ocean. Problem w tym, że wszystkie pokoje są wyraźnie wybrakowane. W jednym nie ma sejfu, w innym wieszaków, gdzie indziej uchwytów na papier toaletowy czy ręczniki. Brakuje też rzeczy absolutnie podstawowych, jak na hotel 5-gwiazdkowy. Szlafroków, kapci, czajnika czy ekspresu do kawy oraz minibaru nawet odpłatnego. Pokoje są ogólnie czyste i na bieżąco sprzątane. Po obejrzeniu pokoi warto na chwilę wyjść na teren hotelu i zobaczyć całość z dystansu, bo to właśnie tutaj najbardziej widać, jak duży potencjał ma to miejsce. Hotel jest bardzo rozległy, nie ma tu uczucia zamknięcia w jednym budynku, raczej wrażenie dużego resortu, w którym wszystko jest rozłożone przestrzennie. Szczególnie w starszej części hotelu zieleń robi naprawdę dobre wrażenie. Dużo przestrzeni, palmy, ścieżki to jest dokładnie ten klimat, którego szuka się przylatując w takie miejsca. I właśnie dlatego tym bardziej szkoda, że hotel nie wykorzystuje w pełni tego, co ma, bo przy mniejszym obłożeniu to mogłoby być naprawdę przyjemne miejsce do odpoczynku. Problem pojawia się wtedy, kiedy hotel jest wypełniony gośćmi. Widać, że obiekt jest duży, ale organizacyjnie nie jest przygotowany na pełne obłożenie. I to nie chodzi o pojedyncze sytuacje, tylko o ogólne wrażenie, że wszystko działa trochę przypadkowo. Atmosfera w hotelu jest bardzo swobodna, wręcz luźna. Z jednej strony można odebrać to jako no stress i wakacyjny luz, ale z drugiej strony ten luz bardzo często przekłada się na brak reakcji, brak priorytetu dla gościa i brak standardów, których oczekuje się od 5-gwiazdkowego hotelu. I to podejście widać później praktycznie wszędzie, m.in. przy basenach. Dlatego teraz przejdźmy do nich, bo tam różnica między potencjałem a rzeczywistością jest najbardziej odczuwalna. Strefa basenowa w teorii jedno z najmocniejszych miejsc tego hotelu. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda tak, jak powinno wyglądać w hotelu tej klasy. Problem zaczyna się wtedy, kiedy próbujesz z niego skorzystać. Przy pełnym obłożeniu bardzo szybko robi się tłoczno, a organizacja po prostu nie nadąża. Leżaki są rezerwowane już od rana, parasoli jest za mało, a obsługa praktycznie w to nie ingeruje. Największy basen to ten, który najbardziej przyciąga uwagę. Jest rozległy, ma piasek na dnie i wizualnie przypomina lagunę. To właśnie on pojawia się najczęściej na zdjęciach hotelu. Obok znajduje się basen olimpijski, teoretycznie idealny dla osób, które chcą popływać. W praktyce też bywał oblegany, a leżaków było przy nim za mało. Jest też basen tylko dla dorosłych, który z założenia miał być przestrzenią ciszy i spokoju. Ale niestety nie było przy nim zbyt wielu leżaków, więc praktycznie nikt z niego nie korzystał. Był również jednocześnie basenem prywatnym. Baseny w tym hotelu pokazują dokładnie to, co w tym hotelu powtarzało się bardzo często. Świetna baza, dobre pomysły, ładne przestrzenie, ale brak konsekwencji, brak reakcji i podejście typu no stress, które niestety bardzo mocno odbija się na jakości. Idąc dalej w stronę plaży, mijamy jeszcze strefę dla dzieci. Jest kolorowa, dość rozbudowana i widać, że została zaprojektowana z myślą o rodzinach.
im bliżej plaży, tym bardziej widać, że ten obiekt został zaprojektowany z rozmachem, ale jego codzienne funkcjonowanie nie zawsze nadąża za tym, jak dobrze wygląda to na papierze. No i dochodzimy do miejsca, które dla wielu osób jest kluczowe – plaży. I tutaj muszę powiedzieć jedno, sama plaża jest naprawdę piękna. Szeroka, piaszczysta, z barem. Pod względem wizualnym dokładnie to, czego można spodziewać się po takim kierunku. Ale, jak to często bywa w tym hotelu, diabeł tkwi w szczegółach. To miejsce, które wizualnie robi bardzo dobre wrażenie i które mogłoby być jednym z największych atutów tego hotelu. Leżaków na samej plaży było sporo, ale w godzinach szczytu trzeba było chwilę poszukać wolnego miejsca. Parasole były, niestety małe i brakowało pod niektórymi leżaków. Na szczęście dało się znaleźć przestrzeń i nie było aż takiego chaosu jak przy basenach. Z leżaków też nie było widać oceanu. Trzeba jednak powiedzieć jedno. Ocean przy tym hotelu jest bardzo kapryśny. Przez większość naszego wrześniowego pobytu obowiązywała czerwona flaga. Silny wiatr, wysokie fale i bardzo mocne prądy sprawiały, że kąpiel w oceanie była po prostu niemożliwa albo niebezpieczna. W praktyce nie jest to miejsce do swobodnego pływania, raczej do zanurzenia się przy brzegu, wejścia na chwilę i wyjścia. Podczas całego tygodniowego pobytu udało nam się wejść do wody tylko raz i to przy żółtej fladze nadal bardzo ostrożnie. Jeśli ktoś marzy o codziennych kąpielach w oceanie, to zdecydowanie nie jest ten hotel. Na plus na pewno bezpieczeństwo. Ratownicy byli obecni przy linii brzegowej, a ochrona przez całą dobę przy wejściach do hotelu. Widać było, że kwestie bezpieczeństwa traktują poważnie i to akurat działało dobrze. Plaże i ocean to kolejny przykład tego samego schematu. Piękne miejsce, ogromny potencjał, ale też sporo ograniczeń. A teraz przejdźmy do równie istotnej kwestii, jaką jest jedzenie. Jak już jesteśmy na plaży, to od tego zacznijmy. W barze na plaży można zjeść lunch, który jest dość monotonny. Codziennie jest to samo, a w godzinach szczytu obsługa nie wyrabia z gotowaniem i donoszeniem potraw. Główna restauracja jest ogromna, ale w godzinach szczytu panuje tam chaos. Kolejki do ekspresów, braki kubków, sztućców czy stolików. Jedzenie jest monotonne, często się powtarza. Zdarzały się brudne talerze i potrawy, które wyglądały na nieświeże. Brak opisów dań to ogromny problem dla osób z alergiami. To niestety nie jest poziom, który powinien się zdarzyć w nowym hotelu 5-gwiazdkowym. A w barach długie kolejki, słaba obsługa kelnerska, menu nie było ogólnodostępne, trzeba było się o nie prosić, zdarzały się braki alkoholu, a obsługa potrafiła z uśmiechem powiedzieć, że już się skończyło. Drinki nie były powtarzalne i każdy robił je po swojemu. Niestety wieczorne animacje mocno rozczarowują. Program jest schematyczny i powtarzalny, a większość występów przygotowywana jest przez hotelowych animatorów, przez co show sprawiają wrażenie amatorskich. Po kilku wieczorach formuła staje się po prostu nużąca. Jedynym wyraźnym plusem był wieczór z pokazem capoeiry, występ przygotowany przez profesjonalistów prezentujący bardzo wysoki poziom artystyczny. Obsługa i organizacja to jeden z najsłabszych punktów tego hotelu i element, który najbardziej wpływał na ogólne odczucia z pobytu. Pracownicy są w większości uprzejmi, uśmiechnięci i życzliwi, ale to zdecydowanie za mało jak na hotel 5-gwiazdkowy. Bardzo często brakowało reakcji, inicjatywy i realnego rozwiązywania problemów. Na wiele spraw trzeba było się upominać kilkukrotnie. Największym problemem nie są pojedyncze sytuacje, tylko ogólny brak organizacji i standardów. Hotel sprawia wrażenie miejsca, które działa bez jasnych procedur. Każdy robi coś po swojemu, a odpowiedzialność często się rozmywa. Podejście no stres jest tu bardzo wyraźne, co na wakacjach może być plusem, ale w tym przypadku zbyt często oznacza brak kontroli, brak konsekwencji i brak poczucia, że gość jest realnie zaopiekowany. Pora na ocenę końcową. Royal Horizon Punta to hotel, który na papierze i na zdjęciach wygląda jak bardzo mocna 5-gwiazdkowa propozycja. Ma świetną lokalizację, ogromny teren, piękną plażę i naprawdę duży potencjał. Problem polega na tym, że potencjał to za mało. Ten hotel wyraźnie nie domaga organizacyjnie. Brakuje standardów, konsekwencji i realnej kontroli nad tym, jak funkcjonuje przy większym obłożeniu. To miejsce, które może być bardzo dobre, ale na dziś dzień nie spełnia oczekiwań, jakie stawia się hotelowi 5-gwiazdkowemu. Lokalizacja i dojazd. Bardzo dobra lokalizacja, krótki transfer, piękna plaża. 4 gwiazdki. Pierwsze wrażenie. Długie oczekiwanie, chaos przy dużej liczbie gości, brak komfortu po przylocie. 2 gwiazdki. Pokoje. Czyste, ale wyraźnie niedoposażone. Brak absolutnych podstaw jak na 5 gwiazdek. 2 gwiazdki. Teren hotelu. Duża przestrzeń, zieleń, bardzo dobry klimat, szczególnie w starszej części.
4 gwiazdki. Baseny świetnie zaprojektowane, ale brakuje leżaków i przez to nie da się z basenów korzystać. 2 gwiazdki. Plaża i ocean. Plaża jest piękna, szeroka, z barem, jeden z większych atutów tego hotelu. Ocean, silne wiatry, fale, często czerwone flagi, nie dla osób nastawionych na pływania. 3 gwiazdki. Jedzenie jest monotonne i powtarzalne. Chaos w restauracji, problemy organizacyjne, 2 gwiazdki. Bary. Kolejki, braki alkoholu, brak spójności i standardów. 3 gwiazdki. Animacje schematyczne i powtarzalne. Jedyny realny plus – profesjonalna capoeira. 2 gwiazdki. Obsługa i organizacja. Obsługa jest miła, ale bierna. Brak inicjatywy i realnej reakcji na problemy. Brak procedur i kontroli. 2 gwiazdki. Ocena końcowa hotelu? 3 na 5 gwiazdek, z wyraźnym zastrzeżeniem, że to 3 głównie za potencjał, a nie wykonanie. A dla kogo jest ten hotel? Dla osób nastawionych na plażę i klimat no stress, którym nie przeszkadzają braki organizacyjne, szukających nowego, dużego resortu w dobrej lokalizacji. Nie dla osób oczekujących standardów 5 gwiazdek, które chcą się poczuć zaopiekowane na wakacjach, ceniących dobrą kuchnię i sprawną obsługę, nastawionych na pływanie w oceanie, wrażliwych na chaos i brak organizacji. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów.